Chaos mondial, plus de drapeaux dans le vent. Les marchés s'effondrent, les peuples tremblent lentement. Les écrans parlent d'espoir, de nouveaux commencements. Mais je sens dans l'air l'odeur d'un faux serment. Un homme surgit du tumulte et des flammes. Calme, précis, stratège dans l'âme. Il promet la paix, il referme les drames. Il serre les mains pendant que le monde l'acclame. Soutenu par le faux prophète, se faisant passer pour Jésus. Il fera des miracles qui convaincront les crédules. Trité, signé sous les applaudissements. Cette année gravée dans un pacte rassurant. On respire enfin, on baisse les armes et la prophétie murmure derrière le charme. Il change les lois, comme on change d'air. Loi des hommes remplacée par une loi religieuse, comme annoncé dans le livre de Daniel. Il altère les temps, impose sa bannière. Calendrier grégorien effacé, nouveau repère. Une humanité sous rythme lunaire. Les traditions tombent, les systèmes s'éclairent, mais l'ombre grandit derrière la lumière. Puis l'économie dépend d'une confession de foi. Acheter, vendre, exige une adhésion sans la marque. Plus de profession, plus de commerce, plus d'accession. C'est écrit noir sur blanc dans le livre de l'Apocalypse, chapitre 13. Un signe, une marque, une confession qui pèse. Front ou main, allégeance ouverte, une loyauté gravée qui mène à l'adoration de la bête. On dit adore le Dieu non trinitaire. Son unicité est logique, mais spirituellement c'est tragique. Chrétiens et juifs seront bannis de l'économie. Un autre se lève, voix douce, mystique. Il parle de paix dans un ton pacifique. Il cite Jésus, le rend sympathique, mais retire sa nature divine, messianique, unique. Il était prophète, modèle éthique, un guide humble, un homme magnifique. Mais non Dieu incarné, ceux qui disent le contraire sont hérétiques. Et la foule applaudit, trouve ça authentique. On efface la croix, on gomme le sang, on modifie l'histoire, on enlève le tranchant. Moins de scandales, plus rassurant. Un messie réduit au statut de prophète pour un monde tolérant. Il encourage l'unité derrière le leader, présente le trône comme un vrai remède. Adorez le Dieu lunaire, il vous libère, il protège vos fils, il stabilise la terre. Mais derrière la scène, un souffle ancien, celui qui voulait s'élever plus haut que le divin. La pression monte pour les fidèles, ceux qui refusent sont déclarés rebelles. On les marginalise, on les appelle fanatiques, danger universel. Les comptes sont bloqués, les portes fermées, familles divisées, croyants traqués. Certains flanchent, d'autres sont liés par une foi qu'aucune peur ne peut briser. On murmure, pourquoi résister? Ce ne sont que 5 prières par jour pour s'intégrer. Mais l'âme sait qu'elle ne peut céder, car l'adoration ne peut se fragmenter. Oui, la bête règne sur les écrans, sur les lois, les gouvernements. 7 ans d'ordre apparemment brillant, mais fondé sur un pacte déviant. Des prisons se remplissent en silence, des témoins tombent pour leur conscience. Le monde avance dans l'indifférence, appelant ténèbres ce qui est lumière. Pourtant au milieu de la nuit compacte, une espérance invisible impacte, car le ciel n'a pas signé le pacte et la vérité ne se rétracte. Puis soudain, sans sondage ni vote, les cieux se fendent comme une porte. Pas une image, pas une métaphore, mais la gloire qui renverse les cohortes. Les nuages portent un roi, pas élu par majorité mais par divin droit. Les nations tremblent sous sa voix, car c'est le retour de Jésus-Christ le vrai roi. Les systèmes crient imposteur, menace, illusion, erreur. Le faux prophète dira que c'est l'ennemi de la prophétie, mais sa prophétie vient d'une fausse religion. Les armées se rassemblent par ordre de l'antéchrist, comme si la poussière pouvait défier le Christ. Mais un souffle suffit, net, divin, pour briser le pouvoir de l'Assyrien. La bête est saisie, le faux prophète aussi. Le masque tombe, le système lunaire est fini. Les temps de feu scellent le récit, fin du mensonge applaudit. Ceux qui avaient choisi la facilité découvrent le poids de l'éternité. Ceux qui ont tenu dans l'adversité entrent dans le royaume sans fin, sans mortalité. Les trônes humains retournent à la poussière, les lois imposées retournent à la terre. Le calendrier du ciel reprend ses repères, car le temps appartient au Père. Plus de marques pour exister, plus de serments pour acheter, car le royaume est établi par justice pure, sans compromis. Les larmes sont essuyées des visages, les martyrs relèvent la tête avec courage. Ceux qu'on accusait de blasphème marchent maintenant dans le vrai règne. 7 ans d'ombre n'était qu'un souffle comparé à l'éternité qui s'engouffre dans un monde restauré, s'engouffre sous un roi dont la parole délivre. Alors même si la terre vacille, même si les lois changent et tout s'exile, je garde mes yeux vers l'invincible, car son trône reste immobile. Quand tout semblera perdu, quand l'ordre mondial semblera absolu, souviens-toi, le ciel n'a pas capitulé, le vrai roi revient. Ils sont ralébis, le temps se remet.